is N, oké? Okay? Wenda Williams. Wenda Williams. Jyst holiadur, diogelwch yw e. Gai jyst cymryd enw chi ddechrau. Carol. Enw llawn, os gwelwch yn dda. Bessit. A cyfeiriad chi? Penis Arwain. Penis Arwain. Sorry, sy'ch chi'n sylladu hwnna? Jyst i fel ti'n leido. Pan? Isar Blaen. Fel P-E-N-I-S. Ia. Penis. Oes enw'r ti? Bron ar ryd ychydig. A cyfeiriad chi? Dog e llyf. Beth yw rhyw chi? Sorry, fi'n goff yn gofyn. Yeah, obvious. Dynas, fenyw, yeah. Yeah, fi'n gofyr? Yeah. Okay. A rhyw? Rhyw chi? Sat chi? Dwi'n ddyn. Chi'n ddyn? No fe, just confirm, confirm that, yeah. Pa bank ydych chi'n defnyddio? HSBC. Pa bank ydych chi'n defnyddio? HSBC. Yeah. A na oes, hwnna yw un cyntaf heddiw. Faint ydy gwerth cartre chi a cynnwys yn cartre chi? Am bwysig yn gwerth? Diogelwch fel. Diogelwch be? Diogelwch chi, kind of thing. 250. 250? Pounds, neu? Pounds. Blech chi'n cadw goriad spar ti chi? O, ti'n mynd i ddyn nhw. Dan y llechen drws ffrant. Dan y llechen. Brwna, sleit efo? Ie. Ie, sori, Cymraeg fi ddim yn greit. Pa rhif sy'n disgrifio rhif pin chi? 1, 2, 3, 4. Dyddiau geni, neu fel blwyddyn cofiadwy, fel penblwydd neu rhywbeth. Chi'n fel memorisio nhw neu chi'n ysgrifio nhw fenyn nhw lawr? Ydyn nhw mewn drawer yn y tŷ neu rhywbeth? Ydy pob rhif yn wahanol? Beth yw'r combination? Combination. Beth yw'r rhif cyntaf yn y pin? Rhif cyntaf y pin? Ddim. Rhif pedwar? Y pedwar y rhif? Na. Ail rhif? Na, sori. Trydydd? Dim, oce. Na. Na? Oce, fel, ie. Diolch, mae hwnna'n defnyddiol. Diolch yn fawr.